video. Yo estoy haciendo un video porque se me acaba de cantar. Es un video nuevo. Bueno, video de Free Fire, el único juego bueno que yo creo que es bueno en mi celular. Tengo Subway Surfers, tengo un juego de Spider-Man.
Voy. Ya se lo abrí bien, ¿sabe, mami? No sé. Chicos, súper buena está la partida. Perdón que no la comenté tanto. Me concentré demasiado en el juego. Creo que está la persona acá. Un auto monstruoso. No, amigo. Perdón que no lo comenté, amigo. Chicos, perdón que no lo comenté. Intenten ponerse mucho. Intenten concentrarse ahí en el juego. Es que me concentré tanto, amigo. El título de este video se va a llamar Me concentré demasiado y casi no hablé. Hasta la próxima. Equipar. Bueno chicos, de ese se va a llamar.